kerdene de îndî ra nêsono ke has bikerî. Çi has bikerî. Mordem apê mi ra çitur has nêkeno ya? Tever ra rind o. Ma ça gesim nêkenê, ça? Aresna de çi esto, ça gesim nêkenê? Ma sava yîrî vaze, ara o sak mane. Ma uk vano ke ara vaze. Yok. Vano ez ara zaf has kon. E, o has ke, has ke çan çeyî tay bi. Çile ma o. Halkî ma bi xêr. Xêr bi selamet qurban. Se kena, wes a, rind a? Sağ olasın, her me ma de. Ti kotî ra wa? Ti kotî ra wa? Ez a Mazra Çuxure ra wa. Mazra Çuxure? Ya. Îta kotî yo îta? Îta, îta Çağlayan. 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 Değil mi? Sima uza ra ama îta. Sima uza ra ama îta. Ya. He, pî kalikê sima kotî ra ama Çuxure? Pî kalikê ma Göst'e, Göst ra amê. He. Göst Baba Mansur ya. Baba Mansur sima? He, canım. Sima amê îta, îta vinetin de, Çağlayan de. Amê Çuxure Mazra de vinet. Heya. İşte, pê ben vefat kerde, bir ke da şî heqîya xo. Kes nêmend. Ma, pîyê mi, apê mi, naznîyê mi, kes nê, domonu dînon işte. He. Ya. O su içine biraz. Tamam, kerim. Biraz içine. Dünya. İçeride al iç. Hayır. Rind e, rind e, sima rind e. Xal ma bi xêr. Getirme, istiyorum, getirme. Sizin Ersan'ın karşısındaki iki katlı bina var ya. Ya. İşte orayı abin yapmıştı. Ha, ha, ha. O binayı abin yaptı. Ha, ben sattım. O adam da kökten sildi. Yıktı. Ta kaldı. Tepeden geçmiş bir tane beyaz taş tertemiz getirmiş. Orada adını ve tarih, yapının tarihini atmıştı orada. 66'da. 66'da. Oy. Amca bak, sana bizim Dicle diyor ki, ma bi xêr, He, he. seninle Zazaca konuşmak istiyor. Kim? Ha, sen konuşun. Sorsun, sen de konuş. Bu tene xo ma ra. Bak, duymuyorum ki. Naskerdene de kam a, kotî ra ama îta? Duymuyorum ki, ne cevap vereyim? Ya, duymuyorsun. Duyamıyorum. Dudağından böyle dışarı. Duyamıyorum, kral. Vano ke, tu kotî ra ama, dewa tu kotî bîya? Karazoğlu abi mi? Karazoğlu abi. Kalecik'ten geldik. Ya ben Kalecik'ten buraya geldiğim zaman ben burada şey bilmiyordum. Türkçe bilmiyordum. Zonê ma qesey ke vano ha. He. He, he, he. Ez na dewe de Tirkî muso. Na dewe de musa. Karazoğlu da, uca pêro Kirmanc bi. Ya. Kirmanckî qesey kerdêne. Ez amo îta, ma qawa kerde ya. Yaşa. Era bira nika qawa de. Çay, çay, Kirmanckî Tirkî, qawa, qawa wa Tirkî. Ya. Jü mormek mi ra kant waşt. Ya dünya yıkıldı başıma. Dere bira no kant çik o ma. Mergî jü limona, awe kene jü limona lewe de. Nane ro kantî ki. Anika ki hem şey ma değişmiş bir daha. Ya, ya, ya. Allah aşkına cama çok sıkıntılar çekti. He. Almanya ra ama ben Worms'ta çalışıyordum. Worms'ta. Worms'taydım. Heya. Mannheim'a yakın. Heya, heya, zan. Uca gureyme, ponc serr mendo, ponc serr ra tepîya ca verda amo. U nat ben de welat îta da. Ama ana xo ra ponc serr nêbî, asla. Asla, asla. Ez de, mi îta daha zêde kazanmış kerd. Çinay çi kazan? Perey kazanmış nêkerd. Ama domanê xo xelesnay. Ya, ya. Nika ponc ten şêne mi mesela hep pêrino yüksek okul okumuşlar. Hepsi memurlar, hepsinin hali durumu. Domanım zaf rind ê. Di ten, hîrê ten doktor estê tornêm. Maşallah. Evet, kolay değil. Ya. Çêna min a ki ta suke de, ha, lazê xo diş doktoru. Çêna xo avukat a. Çêna min a pîle avukat a, pîle nîya, ortancı çêna mi avukat a, avukat a. Ya. Domanê pêro maîlî çênê mi. Yani Almanya'da sorun değil yani. Ya, ya. Oldu mu burada da oluyor. Ya, zeki nima, raşt, raşt, benim, benim, benim. Hepinize başarılar. Hak razı olsun. Hepinize başarılar. Ama Mehmet Usta'yı, teyzemi, bir de Aynur'u hiç unutmayın. İlla Aynur'u hiç unutmayın. Benim de büyük kızımın adı Aynur. He. Unutmuyorum onu. Ya, ya. Hak razı olsun. Oldu. Hepinize Allah razı olsun. Ma fikir. Ma tek zafın değil, piyê to, vallahi. Ha, qesey nêkena ma. He? Ma sabah. Sabah îta kotî yo, ma kam me? Îta, îta cancik o. Ma Qelecuga de bîme. 40 serre beno na arsa gurete viraşte pîyê mi îşte. Peydona bira mi serra viraşt. Ez 30 serr Antalya de mendo zewicîyo. Nika ki emin de ro, İstanbul de ro. İstanbul de ro, ne? Ya, ez xona ju hefte amo. Înca ma amnon yenê dewe nî ta? Amnon yenme, yenme. Çal yenê ta. Ya yenme, çeber kenme ra, çê pîyê ma. Ya, ya. Sonra welatê ma, ama dewa Qelecuğu zaf emin kun. Domanîna ma uza. Uza, uza vêrde ra, ne? Sonra domanê xo de zonê ma qesey kenê? Di ten çênê mi estê, ya, anlamis kenê, qesey kon. Îşte a pîrka mi, pîrka xo de musu a zon. Qesey kena. Ya ma mi nêverdanê, vatêne ke qesey kenê, sonê mekteb zono sina, domono vurnê vanê ke nî Alevî. Ya. Îşte ma mi çêna Dersimî ya, o Dersim emin de, 38 de. Heya, 38 de emin de mendê. Pîrka mi eşte, ma mi eşta bir, kalikê ma mi berdo, şî Konya de mendê. Peydo ra onca pêro amê ha emin der, ha Pülümürü, dewa Pülümürü Panziras der. Panziras der. Heya. Allah Allah. He. Ma mi Panziras ra wa. Ya. Hizmetî ser zaf şiyo ya. He. Şiya? He ya. Ya, Panziras ra. Ha, halkî tu çi vatêne? Ma Şimvîr ra quda. Tu vîra şî? Baba Şimvîr. Ama pîyê tu va, bîyê yaşlı ya, xona rind genc ê. Î kokim menda, kokim, î kokim menda. Ay, ya, ya. Î kokim. Pîyê tu amende. Sima ra bon viraştê da, ne o? He, he. Ana, çêna apê min a yena. Çêna para nexelişîna ke bêro. Ma xêr. Bira. Mehmet Usta'nın kardeşinin oğlu. Ma xêr. Tik nas bikeme. Evleri yapıyor. Tik nas bikeme. Zeynal'ın babası. Saba işte. Tu kam a? Teyzem yok mu? Tik nas bikeme. Lazê Bertal yo. Hayır. Bertal, Kartal. Elif teyzem. Kartal yani. Heya. Qelecuğu ra ma meyt. Îşte îta bonê ma, he. Ma ki İzmir de vindenme. Ya. Wisar yenme îta tatil. Sandalye? İşte, weşî war ya, yaramaz bir şey yok. He, he, ne? Hem Tirkî baş hem Kirmanckî baş. He, değil mi? Raşt, raşt, ha. Ma mi ki Zurun ra wa. Ma tu Zurun wa? Zurun ra wa. Çêna Alîyê Xelî ya. Xalê mi Dewres, Velî, Alî, hîrê ten xalê mi hîrê menek rahmetlî yê. Domonê xo estê. Gegene telefon de qesey kenme. Başka Sima ki tera roy vejay şî qurvetî. Ama zonê ma xo vîra nêkerdê, nê? Zonê ma, o zonê ma, o çiton xo vîra bikerme. Ya, ya. O bizim geleceğimiz. Ya. Çocuklarımızın geleceği. Ya. He. Baştan. Hak razı olsun. Sağ olasın. Hak to ra ki razı olsun. Babana, annene çok, çok, çok sevgilerimi, saygılarımı ellerinden öperim. Hak razı olsun. Ez zonê xo zaf has kon, Xizir bo ke. Zonê ma zonê carono, carono. Ya. Ma Aha, ama zonê xo ra hîn musayme. Ez kamo îta var ya, ez kamo îta ke Tirkî qesey nêkon na mala de. Pêro kokimê ma îta de pêro zonê ma qesey kenê. Ya. Zonê ma wes o, rindek o, emin o. Xo vîra mekerê. Ama zonê ma tayîne, yani hemen hemen beno vîndî ya, o gençlik, mençlik. Tabii, doman ke qesey nêke beno vîndî. Ya. Tabii, o îşte, wextê mi gerek însan qesey bikero. Ma rê zaf îs guna. Domono bimusnîme, qesey kerê, bizonî. Adet kulturê însan gerek tey binamo. Ma ve xêr, ma. Xêr bi selamet. Xêr ama. Tu xêr ama. Tu sira rind a. Haq razî bo, tu rind a. Tu mi ra pers bike, kiraz cevap to dîme. Tu kam a, tu nas bikeme? Namê mi Aynur a, ez kî İstanbul de nîsen ro. Pîyê min o, maa min o. Pîyê tu yo? Ya, pîyê min o. Qizê kena, tu dî? Pîyê min o. Ez her serre yûne we ama. He. Tabii. He. Tu uza se çi kar kena? Ez emeklî yo zaten. Teqawut, teqawut, bîya teqawut. He, bîya teqawut, he, emeklî yo. A kî amnon yena. He. Amnon yeme tabii. Ta rind o, honik o, rindek o nîyo? Rindek o ya. Bonê sima kî rindek ê. He, bonê ma kî rindek o, cami rindek o. Ya, bak, çi kes, çi kes. Zono. Ya, ma rind o da, san çi biwazo nîyo? Înşallah acik sima rozu bu cira. Uza de nişkê bu qesey bikerê ama amnon îta de qesey keme. Ne Didim, ne Antalya, ne dewa ma, zonê ma, miletê ma. Orte, ma nika sonme, key sonme o, emin, Xozat. Sonme Xozat. Sen Xozat? He, sira? Ha, dewa ma, dewa galikonê ma uza ra amê. Allah Allah, kam dewa? Dewrêş Cemalo ra. Dewrêş Cemalo. Ha, şu uza, şu uza. Ya, şu ya. Ha, ha, Dewrêş Cemalo şu. Galikê ma verende uza ra amê. Uza ra amê. He. Ya, raşt ona. Ya. Ya, ya. Her serre sonme uza cemevîyê ma esto, sonme na germa îmamo de sonme. Sonme uza, ya, ya, ya. Cem girêdanê. Ya, ya. Rind. Xalkê zona ma çî qesey kena? Wexto verên, wexto verên na. Sima çi dî, ça ama, çi şî, kam ama, kam şî? Valla darên de xo ra nor jêrê mi ve tutu, meren. Tutun bîya veyvike, hele qesey ke. Ama keşke veyvik mebîyêne, veyvik mebîyêne keşke. Bimerdêne, ne olacak? Di veyv ma bi na najnîya mi ra ju ca de nişte ro qesey ke. Pêser me. Ha, pêser me. Ses altı ser me. Ha. Vallahi. Öyle işte canım. Ha, dirind. Wes war be, Haq ra. Heya, tu ke zewecîya çend ser de bîya? Nêrê ma çi zon. Tu vana ke ez 13 ser de bîyo. Mi çi beno bibo. Serê tu çiqar ê? Nêrê ma sew, se bî, se bî. Ama ma nêda pê nêdîyo ha. Heya. He. Uza de şeke ma. Kam qaytê tu bî? Ben cede uza ha. Xalkê. Namê tu çik o? Namê tu yê xêr çik o? Namê mi Yadigar a. Tu kotî ra wa? Tasnîya ra o. Tasnîya ra. Ma mi vake ke ez mirin. Ya. Na peyser mana, name na Yadigar pirana, mi ra tepîya Yadigar manena. Ya, ya. Ya. Tu Tasnî ra amay ta, zewejî ama ta Çağlayan. Ti Tasnî de kam nas kena? Ma ez kes nas nêkon, kokû mi nas nêkon. He? Kokû mi nas nêkon. Yar vano Tasnî ra amay ta ha. Zewejî amay ta. Ya, ya. Mehmet Usta, sema de bî. Mehmet Usta. He. Zana? He. Lacê bira dîyo. He, he, he. He. Lacê bira, mene. Çena dedê çê ma de bîye. Pêka vatene çê de ma jêdîya îta ha. Çê de ma jêdîya. Vatene. Henî? He, he. Yadigar, Elîfe. He, he, he. Xalika mi Elîfe. Mi va ke. Mi va wa, va ke çik o. Kalikê tu yo, în ma? O kalikê tu nêbî? Mêrdê daye. Apê mi, apê mi. Apê xo yo. Apê xo yo. Apê xo yo. Mi va wa, to çitur no guret? Xizir va Xizir. Şiya ci ra vato. Vato dingire vana ke wa, to çitur no guret? Ma ik va ke ma se ke de Heq hunde lese da ma. Ha, vallahi. Mi va aybe va tu çay. Ya, evet, qesey zaf o ya. Qesey zaf o ya. Mi va aybe tu çay va. Şiya tu ci rê va. He. Ma va ke se kero va ke Heq da ma, ma se kero. He? Ma ti kot nîşena ro? Ez Almanya de nîşen ro. He? Almanya de. Almanya de? Ya, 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 ya. Ha, to ta ma rê ka kerdî. Seker Almanya. Ha, seker Almanya. Çiqa gevejî biyarî. Nê, nê, hasa, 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 çîrê nima be. Çîrê, hor qesey ken. Wes qesey kena tu, wes qesey kena. Ya, ya. Gako se kena? He? Ma tu gako se kena? Du zonê tu çinê? Ça didanê mi çinê? Tik virî zî bijî. Tu rê biyaro heya. Ne? Bu bizim mahallenin maskotu. Ya, şu Kadir gel o ara sen ke tatlı bir yerde qesey kerdene. Hanım kadın de, hanım kadın de. Ne? Hiç ya, şu şey. Vano çend? He? Ma ortalık pir ma. Yere sona. Ortalık pir ma. İşte ya, şu işte. Ma son terenya fetene diyor. Ha, o, şu, şu. Ere gurze ma işi beşi. Vallahi hirê mi sono wa. Ne, ere çi vesay tike jiyem be de bese kena. Hirê mi sono, nêweso, nêwesa. Hem seqet o, hem kerra, hem seqet a, hem unca xo rê sono. Ya tu gerane. Peta, peta unca, Xizir bike peta. Bu destê mi ra. Of ya Xizir. Mi ra dest ser pîra. Cez dine re sona. Xizir kena. Xizir bike. Ya, ya, ya. Ama o gece gündüz geziyor öyle. O hep geziyor. Sen yatıyorsun. Ya. Ha, danê pêro. Ay. Ya. O guna bicero, dur qesey nêkeno ha. Ey, ne. Mehmet baba. Bir dakika, ben gerçekten buranın Sünnileri çok, aman, aman, aman. Çok eleman, aman, aman. Çok zalimlerdi, çok. Ha, şimdi iki üç tane Sünni var. Mesela bizim çocuklardan biri bulaşsa hemen biz kendi çocuklarına sahip çıkıyor. Onlar içimizde misafirler. Kesinlikle onlara kimse bir şey demez. He, ya. Öyle. Çünkü din, iman, kitap bunu gerektiriyor. Dinimiz, imanımız, kitabımız bunu gerektiriyor. Onlar azınlıkta, burada biz çoğunluktayız. Ama bizim onlara saygı göstermek mecburiyetimiz var. Evet. İnsani yolda, Allah yolunda öyledir. Ama onlar böyle bir şey bilmiyorlar. Onlar böyle bir şey. Onlar bu Bersal abimi iki defa, üç defa köyden çıkardılar köyden. Çağlar'ın. Böyle yani. Böyle bunlar şey gibi. Hacı abi, burada bir tane tarla var. İnsan kanı. O ardının tarlanın hepsinin büyüklüğünde. Tarlayı sattı, haca gitti. Ya. Geldi. Daha ben Çağlayan'a gelip Türkçe bilmediğim dönem aynı ev, bugün aynı evde oturuyor. Aynı ev, değişmemiş. Bir şeyi bir yere takmamış. Parayı verdi Araplara, yedirdi. Kendisi de öyle duruyor. 3-5 gün önce öldü gitti. Ya. Yani öylesine Allah rahmet eylesin demek bile bizim içimizden bile gelmiyor ya. Burada köyümüzde fakir fukara çocukları var. Hiç okumayan var. Yalın ayak, kışın yalın ayak gezen insanlar, onları geberseler 5 kuruş para yardım etmez. Ama biz öyle değiliz. Biz asla ve asla öyle değiliz ve olmayız. Ne de aile fertlerimiz böyle bir şey bilmez. Yok, haklısın. Mesela ben okul görmemiştim. Okul görmedim. 3 ay Kalecik'ten Girlegöl Şelale'ye gelip orada beylerin evleri vardı. Orada geldik okula. 48'de bu sürgünler vardı ya. Ya. Onlar geri döndü. Hüseyin Aksu, Erzincan milletvekili. Evet. İlk Erzincan milletvekili Hüseyin Aksu. Oralı. Onlar geldiler, bizim sıralarımızı attılar dışarı. Hükümet yok, şey, şu yok, bu yok. Başka bir şeyde yer buldular. Orada bir iki ay kaldık. O öğretmen de gitti. Biz herkes evimize gitti. Velhasılı okur yazayı öğrenemedik. Askere gittik. O zaman ben bu Çağlayan'da bura nahiye müdürlüğü gibi vardı. Burada nahiye müdürlüğü, müdürlüktü. Bura nahiyeydi o zaman. Evet. O orada bir kahve satın almıştı. Yer almıştı. Orayı bize kira, Bersal abim orayı kiraladı. İşte geldim ya, dedim kahve açtık, böyle böyle, Ya, ya. böyle böyle haller oldu. O müdürün oğlu bir yaramazlık yaptı bana karşı. Yani küfür etti. Ben de dövdüm. Müdürün oğlu dövdü. Bizi de çıkmadık. Verdi mahkemeye. Bizi mahkeme kanalıyla çıkardı. O kahve öyle kapanı kaldı birkaç sene. Kimse çalıştıramadı. Askere gittim. Askerde bir Bitlisli bir arkadaşım dedi ki, "Ya Turabi abi, sen çok zeki bir insana benziyorsun. Gel ben sana Kur'an okutayım. Eski yazı öğreteyim." Ula olur mu olmaz mı? Daha Türkçeyi bilmiyorum. Şeyi bilmiyorum. Türk yazısını bilmiyorum. Gittik. Ne gerekiyorsa bana parasıyla aldı geldi. Öğretti. 3-4 ay içerisinde Kur'an'a başladım. Ben Kur'an'ı bir kere okudum, bitirdim. Yarıya kadar da hatim ettim. Ama çocuklar büyüdüler, sorun büyüdü. Baktım ki Kur'an bu işi halledemiyor. Kur'an'la çocuklarımın karnı doymuyor. Kapattım, koydum sandığa mübareci Kur'an'ı. Çalışmaya başladım. Almanya'ya yazıldım, Almanya'ya gittim. 5 sene orada çalıştım. Bir makine fabrikası, ufak bir yerde. Bizim yekünümüz, işçisi, memuru, sahibi 145 kişi. 5 sene kadar orada, 5 sene orada uğraştım, çalıştım. Ama burada bir divane vardı. Aziz Dede, belki sen bilmezsin ama bilmez. Ama evliya. O tam Almanya'ya gideceğim bir iki güne kala birden karşıma çıktı. "Ulan," dedi, "sen gideceksin ama yolundan çıkacaksın." Yolundan çıkar bile dokunmadım. Almanya'ya gittim. Onun dediği oldu. Onun dediği oldu. Dedi ki, "Dur, ben sana sene sonunda ne yapacağım." Neyse, çıkışımızı verdik, aldık, geldik buraya. Ama oradaki o 52 mark davası var ya, he, onu amcamın oğlu orada, yanımızda. Teyzemin, halamın kızı yanımda. Bir sürü kızım, akraba, Erzincanlı arkadaşlarım var. Gittim bir pülümürlü bir üzerine kağıt imzaladım bankada. Benim hesabım bu adam arası. Aziz dede söyledi. Dedi ki, "Dur, ben sana ne." Ama yine de Allah ona rahmet eylesin. Aklım almadı. Paramı, servetimi aldı. Ama aklım almadı. Ona minnettarım. Öylece geldim işte burada araba aldım. Yurt dışı, burada buralar hep çipilik. Ha, buralara kimse akşam güneş battı mı kimse korkudan gelmiyor buralara. Cin var orada, periler var, bilmem neler var. Eski düşünceler. Herkes birbirini korkutmuş, kimse dışarı bile çıkmıyor. Velhasıl araba aldım. Buralarda iş çok, yeni binalar yapılıyor. Ufak ufak binalar yapılıyor. Bir sene kadar biraz çalıştım. Meret direktör çıktı. Remok çıktı. Adamı, senin mesela işin var. Seni akşamdan götüreyim gazinoya, bir Ali Doğan'ım var, başka yok. Götüreyim, tavuk yedireyim, rakı içireyim ki yarın işini bana verin. Sabahtan kalkayım ki adam geçmiş direktör, direktörcü. Ya direktörcüye götür. Ula, bu adam hem ekmek mi, hem de işi gidip götürür başkasına verir. Baktım olacak değil. Arabamı aldım, gittim Nevşehir'e. Nevşehir'de tekrar bir dingil attım. Çift dingilli yaptım. Geldim, hep yurt içi çalıştım. Türkiye'de gitmediğim dört tane il kaldı. Bunlardan Siirt, Zonguldak, Hakkari. Bu illere git, ama kazalarına gitmiş. Öyle yerlerim var ki köylerini bile biliyorum. Çünkü eşya taşıyorum ya, evet, tayinler çıkıyor, memur götürüyorum, işte getiriyorum, getirip götürüyorum. O da kurtarmadı. Çocuklar biliyor masraf, masraf çok alıyor. Burada yedi çocuk, bir de hanım sekiz. Sekiz nüfusu besliyorsun. Arabadır, bazen kâr ediyor, bazen de zarar ediyor. Evet. Bu sefer de işi değiştirdik. İran'a, Irak'a, İran'a, Irak. Öyle gide geldik. Mesela ben Hazar Denizi'ne dahi arabamla yük götürmüş. Ya, ya. Hazar Denizi Tahran'dan 1200, 1300 kilometre daha ileri gidiyor. Ya. Irak'ta Kerbela'ya kadar gittim. Kerbela'ya yük çıktı. İster para verin, ister vermeyin. Yük Kerbela'ya aldım gittim, yük Kerbela'ya gittim. Basra Körfezi'ne. Neleri gezmedim, neler. Xeylê fetelîya, xeylê welatî fetelîya. Her tarafı. Şah Rıza Pehlevi'nin, Şah Rıza Pehlevi'nin bile sarayına gittik. Hay Hürriye, sen anlat. Ma ben ne anladım, hünerlerimi anlatayım senin. Yaptım, hatalarımı yaptım. Aziz dede bana söyledi. Dedi, sonunda seni pişman ederim. Bir şey sahibi tebe destî mambo ke şî Almanya dota bira mira dêr kero yor parası ha. Qe nîya ne tawa guret, ne hêga, ne ca, ne arsa. Çito şîse dota dên der ame ha. Waxt hên bî begina. Yok, yanî tamam, nêreso o zaman, daha çewî bî, daha zaman bî. He, Xizir bo ke, nî zaf no ma dawitene. Qe ci ra rajî nîyo. Wey, hîma bas, hîma bas, hîma bas. Ma seke. Ya, kokimî hîma bas. Na pey ma bas. Qurban olurum seke, hîma zaf. Zero, zero, teng meke. Ya. Ah, ah. Haq rajî bo. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Se kena, wes a, rind a? İyi, iyiyim. Ama ben Kürtçe beceremiyorum. Kirmanckî, Zazakî vaze. Kürtçe nîyo, Kürtçe nîyo. Yani Zazaca. He, he. Nîyo, zonê tu kamcî zon o? Benimki Türkçe. Yani Zazacayı da burada ben bilmiyordum, öğrendim yani. He, zonê ma pî tu kamcî zon o? He? Zonê ma pî tu çik o? Zonê ma tu çik o? Maa mi Saxan a, ma pî mi Hüsnü yo. Ha, senê zon qesey kerdêne? Onlar konuşuyordular. Ha, kamcî zon qesey kerdêne? Onlar Türkçe konuşuyordular ama onlar biliyordular, bize öğretmediler. Allah Allah. Yanî qesey nêkerdêne çê de? Ha, hiç bizimle konuşmadılar. Qesey kena. He. Serra tu çar ê? He? Serra tu çar ê? Çand serre der a? Ben bilmiyorum. Nêzana? Ben ne bileyim, o eskide okula gitmiştik, bizi daha yazdırmamıştılar. He. Tu kamcî dewe ra wa? O Tilek var. Tilek ra wa? Biliyor musun? He. Büyük tarafında. He. He. Kalacuk'ta gelin oldum. Kalacuk'a geldim. Kalacuk'u tanıyorsun? He, he, nas kon, nas kon. Ha, bu saraydan yukarı. He, he. He. Uza ra wa. Çinî, çixarcî Kirmanckî qesey nêbîyo? Hey. Ma pî dîn Kirmanckî nêzanitêne? Nê, nê, nêzanitêne. Nêzanitêne. He. He. Tilage zaf pê Tirkî qesey kenê. Tirkî qesey kenê. Tirkî kena. Hey. Tirkî? Nê, Kirmanc ama Kirmanc. Kirmanckî nêzanê ya. Kirmanckî nêzanê. He. He. Ha, beno. Nika zonê ma rind nêzana? Geldim işte burada, abi, Kalecik'te öğrendim ha. Kalecik'e de musa? He. He. Doman moman estê? He. Kotî yê? Bir tane Bursa'da. Ju Bursa der o. Üç tane Erzincan'da. Îşte hîrê tene Erzingan der ê. He. Î bîn, hona estê? He, dört tane, dört tane. İki oğlan, iki kız. Ha. Xizir sima bisevitno. Oğlan öğretmen, kız öğretmen, öbür oğlan mühendis. Maşallah, maşallah. Tek bir tane büyük kızımı okutmadım, o da terziydi. O zaman kimse kız okutmuyordu. Ya, ya. Gönderdim Erzincan'da 2 sene şey yaptı, işte terzi oldu, o da kocası kaynımın oğlu öğretmendi. Birkaç sene çalıştı, bırakmadı çalışsın. He. Terziliği de bıraktı. Caverdan, ha? Ya, ya. He, öyle işte. Haq razî bo. Şimdi çok şükür iyiler, herkesin evi var, barkı var işte, kendini geçindiriyorlar. Ya, ya.